Landrin, gant Phil Landrin. Hag a-gozh da bouez tri yaouank deus parrez Banal a zo aet d'an arme d'oc'h ober o c'hoñje. Hag ba emañ an dud-all eus bet c'hoazh an dro dier evel un vrav hag a oa chom er gêr. Setu mont a ra c'hoazh gwechall a ya an dud da vrezel. Eus o taol tud c'hoant da vrezeliñ dezhe hag a lez tout o muioc'h karet er gêr. C'est une chanson que j'ai entendue à Pont-Aven, chantée par Phil Landrin, qui traite de, enfin, qui traite, qui parle de trois jeunes gens qui sont partis à l'armée et puis bah, ils laissent tous les gens qu'ils ont chéris à la maison et ils veulent bien, ils veulent revenir les voir. Mais ça ne se passe pas comme ils l'auraient souhaité. Tud yaouank a Vreizh-Izel, didostit da glevet, Ur sonig a zo nevez savet. Savet war tri den yaouank deus parrez Banaleg, O ya petra emañ deuet an arme. An hini yaouankañ du-te n'eus goulenni koñje da vont da eil vestrez ha ma er gêr chômeur. O koñje, c'hwi n'ho po ket meret ur passeport, Benn po gwelet ho mestrez, c'hwi a zistroe en-dro. Benn po gwelet ho mestrez, c'hwi a zistroe en-dro. Petra me lako gendarme, gendarme d'ho poursuio. Dit bonjour d'hor bourc'hizien, o ya tud an ti-mañ. Ma plec'h ma ma mestrez, ma n'eo ket amañ. Ho mestrez hag a zo marv, marv hag interet, he ene er baradoz, he c'horf 'barzh ar vered. Ma mamm marv ma mestrez, marv hag interet, Taperin ma ikan ha yann ma diduellet. Taperin ma ikan ha yann ma digwelet. Taperin pemp fankenn 'vit ober meurachet. O mestrez ma ket marv, marv gant interet, Ma Annaig en dañsour ha n'eus droug ebet. Ma Annaig an dañsour ha n'eus droug ebet, Da perin ma inkan ha yann ma digwelet. Da perin ma inkan ha yann ma digwelet, A-raok eizhtez a ran evit an daou eureujet. Ma vo ket ket beleien 'ba parrez Banaleg, ni eo an daou bondan en o 'vit eureujet.